Hola, bienvenidos y bienvenidas una vez más a su espacio Conversemos, un espacio realizado por y desde el Sindicato de Profesionales en Ciencias Médicas de la Caja Costarricense de Seguro Social e instituciones afines CIPROS y MECA, un espacio en el cual tocamos diferentes temas que son de interés para todos ustedes, ya que ustedes mismos son los que nos dicen qué es lo que quieren que nosotros tratemos acá. ¿Y cómo lo hacen? A través de nuestro Facebook Conversemos y Prosimeca. Así que la invitación continúa abierta para que ustedes nos sigan diciendo cuáles son esos temas que le interesan y nosotros buscaremos al profesional para que venga a conversar con nosotros un ratito. Y como parte de esos temas que ustedes nos proponen, hoy vamos a hablar de algo que sé que a muchos nos ha pasado en algún momento o como partícipe o como oyente, y vamos a hablar de los ronquidos. Y para eso contamos en esta oportunidad con el doctor Mario Zúñiga Agüero, quien es médico otorrinolaringólogo y quien labora en la clínica Plaza San Francisco. Doctor, muchas gracias por estar aquí en Conversemos y bienvenido al programa. Muchas gracias a ustedes por haberme invitado. Hablemos de los ronquidos, doctor, algo que pues es muy común y que cuando lo vivimos muy en propio, ¿verdad? Ya sea o porque nosotros lo padecemos o porque somos oyentes, llega un momento a ser molesto y preocupante. Entonces, primero, hablemos de qué es en sí el ronquido como tal. Bueno, Nancy, el ronquido es una vibración que se produce en la parte posterior de la nariz, en la parte posterior del paladar, ¿verdad? Que hace que al vibrar el paladar blando, lo que la conocemos como el galillo, la región de las amígdalas, al vibrar se produce un sonido característico. Este sonido característico va a depender mucho de las cualidades de la persona, ¿verdad? Si hay gente que, podemos encontrar gente que dice que ronca, que se oye a 10 metros de distancia, así como tenemos gente que dice que ronca con la boca cerrada, tenemos gente que dice que tiene una respiración como muy ruidosa. Entonces, pero el ronquido en sí, como mecanismo de producción, es la vibración excesiva de un paladar blando, que como le digo, es la campanita, la región de las amígdalas, un paladar blando, sumamente flojo, muy estirado, producto usualmente de una serie de causas que vamos a conversar, y eso es lo que produce el sonido tan desagradable, ¿verdad?, en las personas. Bueno, doctor, y cuéntenos cuáles son esas causas de los ronquidos. Bueno, los ronquidos van a depender mucho, por ejemplo, de la edad de la persona. ¿A qué me refiero? No es lo mismo tener un niño de meses o de los primeros 10 años de su vida roncando que tener un adulto joven o un adolescente o una persona ya de edad avanzada, adultos mayores. Podemos decir que en los niños menores de 10 años la primera posibilidad son los factores, digamos, el factor inflamatorio, llámese rinitis alérgicas, o rinitis mixtas, más la aparición de las famosas adenoides. El tejido adenoideo es una estructura similar a las glándulas, a las amígdalas palatinas, que está detrás del paladar. Vea que en general hablamos mucho del paladar blando. Del paladar, sí. Sí. Las adenoides están detrás del paladar blando. Ese paladar blando se colapsa contra esas adenoides o pega contra esas adenoides, y entonces el niño generalmente tiene problemas de diversa importancia, diversa pongámoslo así, como intensidad a la hora de roncar. Eso dependerá mucho del tamaño de las adenoides y si se acompaña o no de los fenómenos riníticos, ¿verdad? Que como mencioné, depende también de otra estructura que se llaman cornetes, que a la gente a veces tiende a confundirlos. Los cornetes son unas estructuras que están dentro de la nariz, pero en la nariz anterior, pongámoslo así, que filtran, humedecen y calientan el aire que respiramos. Sí. Si los cornetes están grandes, los adenoides grandes, o muchas veces con solo los adenoides grandes, en la edad pediátrica, el niño va a tener un problema de ronquido. Entonces son los papás que llegan a la oficina y nos dicen a los médicos que tienen el niño que ronca, que duerme con boca abierta, que babea, que tiene un sueño muy inquieto,
que a veces hace muchas infecciones en las glándulas, que a veces hace muchas infecciones de oído también, ¿verdad? Y ese es como el cuadro clínico del paciente pediátrico, ¿verdad? Paciente pediátrico, como le digo, la primera posibilidad es que tenga unas adenoides grandes, muchas veces son adenoides grandes, más amígdalas grandes, más la parte rinítica, ¿verdad? Y entonces todas se suman y conforman un síndrome obstructivo de la vía aérea superior y el paciente pues ronca severamente. Son los niños que generalmente se oxigenan inadecuadamente y los papás dicen que están desganados, generalmente son niños a veces como un poquito bajos de peso, con poca energía, ¿verdad? Esto es difícil porque en esas edades pues uno lo que le sobra es la energía, ¿verdad? Sí. Pero los papás sí notan esa diferencia, ¿verdad? Notan esa diferencia e incluso pueden llegar a tener episodios de apnea del sueño, ¿verdad? La apnea del sueño se define como una falta de respiración, ¿verdad? Me quedo sin respirar por al menos 10 segundos. Eso es apnea del sueño. Okay. Y la gente se preocupa mucho porque... Sí, en el caso, digamos, en este caso de la edad pediátrica, hay papás que duermen a la par de los chiquitos, ¿verdad? Para que dejó de respirar, ¿verdad? Y eso hace que el niño, como le digo, tenga otras consecuencias. Si nos vamos ya a la edad, digamos, al adolescente y al adulto joven, pues podemos decir que la causa del ronquido pues estará dada por otras situaciones. En general, la obstrucción nasal puede estar dada por un fenómeno alérgico igual. Ya vienen los traumas, ¿verdad? Se supone que el 40% aproximadamente de las personas, ya no en edad pediátrica, digamos, de los 15 años para adelante, pongámoslo así, el 40% de esas personas tienen un defecto estructural, ya sea en el tabique, en las amígdalas muy grandes, o sea, tiene un 40% de posibilidades de tener un fenómeno ahí obstructivo producto ya sea de un trauma de nacimiento, pero que puede ser corregido como causa de su broncopatía, ¿verdad? Ya entrando en el adulto mayor y en el paciente pues, mayor de 40 años, tenemos la obesidad. La obesidad en general afecta en todas las edades. Sí. ¿Por qué? Porque el paladar blando es una estructura que tiene una mucosa que lo recubre y tiene músculo. Ese músculo, cuando tenemos un sobrepeso importante, ese músculo se llena de grasa. Entonces, no vamos a hablar de celulitis palatina o de celulitis en el paladar, pero el paladar se pone flácido porque el músculo se llena de grasa. Entonces, el sobrepeso, la obesidad, en cualquier edad va a hacer que la persona tenga más propensión a roncar. Pero pongamos el ejemplo del mayor de 40 años, cuyo metabolismo se desacelera, se hace más lento, y sabemos que aproximadamente después de los 40 años se gana 1 kilo por año por los próximos 20 años. Sí. Entonces, sedentarismo, sobrepeso, luego vienen las enfermedades sistémicas que a veces aparecen, ¿verdad? Como la falta de hormona tiroidea. Algunas otras personas tienen tratamientos psiquiátricos, por ejemplo. Entonces, todos estos medicamentos, como los ansiolíticos, que producen inducción del sueño y todo lo demás, van a hacer que el paladar se ponga flojo y flácido mucho más rápido que en una persona normal, y eso hace que se ronque mucho más. Luego viene, obviamente, las causas, digámosle así, sociales, sí, en donde el tabaquismo y el etilismo también van a contribuir con el fenómeno obstructivo de la vía aérea. El tabaquismo, ¿por qué? Porque el tabaquismo va a producir una inflamación generalizada de toda la vía respiratoria, desde la entrada de la nariz, aunque se fuma por la boca, ¿verdad? Toda la vía respiratoria va a estar, bueno, se fuma por la boca, digo yo, porque los que saben fumar dirán que no sé muy bien lo que estoy diciendo, pero es que yo nunca he fumado. Pero se fuma por la boca y por la nariz realmente, sí, porque se inhala y se exhala. Se inhala y el humo también. ¿Verdad?
Entonces, y el cigarrillo además produce una serie de cambios fisiopatológicos en el quehacer de la persona, ¿verdad? Algunas personas los acelera, los estimula, y eso hace que definitivamente el paciente la persona tenga más problemas en la obstrucción respiratoria. Y luego está el alcoholismo. Bueno, la ingestión de alcohol, no digamos alcoholismo. La ingestión de alcohol. ¿Por qué? Porque el alcohol te lleva a situaciones como flacidez palatina, como inducción de sueño mucho más rápida, ¿verdad? O sea, si yo me tomo unos traguitos, me duermo más rápido que las otras personas. Y el paladar, por el efecto del alcohol sobre el músculo, se relaja. Entonces, imaginémonos boca arriba, con el paladar tirado hacia atrás. Cuando la persona respira, se supone que la presión en la parte posterior de la nariz se hace negativa, se hace como un embudo, como una succión. Entonces, imagínense ese paladar echándose hacia atrás, colapsándose y obstruyendo la vía respiratoria. Entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer? Abrimos la boca, ¿verdad? Entonces, ya mencionamos el alcohol y el fumado. Ya mencionamos algunas drogas, ¿verdad? Medicamentos que pueden producir tendencia al ronquido. Ya hablamos de la obstrucción. En general, yo diría, Nancy, que lo más importante es que todas las personas tienen que individualizarse. Sí. ¿Verdad? Habrá gente que ronca por una causa, habrá gente que ronca por muchas causas. Unas son susceptibles de corrección quirúrgica, otras son susceptibles de tratamiento médico, otras son susceptibles de tratamiento mixto, ¿verdad? Y no se puede generalizar y hacer una receta de cocina como decir, a todo el paciente con sobrepeso hay que operarlo. Sí. Porque es una situación muy compleja, ¿verdad? Pero en general estas son las causas, a grosso modo, dependiendo de la edad del ronquido. ¿Hay ronquidos que son normales o no deberíamos de roncar? Vea, digámoslo así, en algunas circunstancias todos estamos expuestos a roncar, ¿verdad? ¿En qué sentido? Bueno, resulta que el ronquido depende mucho también de las fases del sueño. Entonces, como comprenderemos, hay situaciones que nos inducen a alcanzar fases de sueño muy rápido. Mencioné, por ejemplo, el alcohol, pero le voy a mencionar, por ejemplo, el cansancio. Sí. Le voy a mencionar, por ejemplo, las infecciones respiratorias. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, una infección respiratoria banal, una virosis, te provoca un aumento de las estructuras nasales. Entonces te aumenta el tamaño de los cornetes por la hinchazón de la infección, te aumenta la vascularidad del tabique, te aumenta la cantidad de secreción, te aumenta el grosor del paladar. Esa persona, con ese cuadro viral, puede perfectamente empezar a roncar. Porque el ronquido es un fenómeno físico, ¿verdad? Es la vibración del paladar. El paladar se comporta como una cuerda de guitarra, pongámoslo así, que no está afinada. Entonces, ¿verdad? Ese es el punto. Entonces, digamos que en algunas condiciones uno podría decir que roncó o que la persona roncó y no representa una patología excepcional que debe ser tratada, ¿verdad? Estamos hablando de gente que ronca esporádicamente, gente que si estuvo en una fiesta y hubo mucha gente fumando, ¿verdad? Se vio expuesta a dicha situación y entonces la persona esa noche roncó o esas 2 o 3 noches roncó porque tuvo mucha inflamación nasal o se le infectaron las amígdalas, se le pusieron como bolas de tenis y esa noche roncó o llegó agotadísimo, trabajó de 7 de la mañana a la medianoche, ¿verdad? Y cayó en la cama redondo y roncó. Digamos que en esas condiciones uno podría asumir que hay un ronquido que no debería de preocuparnos. Exactamente. ¿Y cuándo entonces sí debemos de preocuparnos y decir, mejor voy al doctor porque ya esto siento que se salió de las manos? Sí.
Aquí hay dos puntos de vista. El punto de vista social, digamos, de la persona que duerme con una pareja, ¿verdad? O la persona que duerme y, en el caso, por ejemplo, de los niños con los papás con la oreja en la puerta. Sí. O cuando esa persona, su ronquido es de tal magnitud que le traduce a su compañero, a su compañera, a sus padres, a sus hermanos, la inquietud de que ronca regularmente y que trastorna su entorno, ¿verdad? Algo pasa ahí. Mira, estás roncando toda la noche, no dejaste dormir. Sí. O salimos de viaje, por ejemplo, y comparten habitación 3, 4 compañeros, y hubo uno, y todos con las almohadas en la cabeza, y en la mañana todos con las ojeras por aquí, ¿verdad? Y este carajo lo vamos a mandar a dormir al parque. Al carro. Al carro, ¿verdad? Ese tipo de situación muchas veces es la que hace que la gente consulte. ¿Por qué? Porque me van a mandar a dormir al otro cuarto, me van a dar el divorcio, etc. Digamos que esa es como la punta del iceberg, ¿verdad? En esas condiciones, todo paciente debe ser visto por un otorrinolaringólogo. ¿Y por qué digo por un otorrinolaringólogo? Porque casi la mitad de todos esos pacientes van a tener un problema nasal o faríngeo de la garganta, pues, ¿verdad? Esos problemas, si se logran corregir, esos pacientes pueden mejorar e incluso curar su problema de broncopatía. Ese es el primer punto, como mencionaba, la punta del iceberg, la parte social. Y luego está ya la parte más compleja, que es el resto del iceberg, que es el que nosotros usualmente no somos conscientes, que es el daño que se provoca a la persona que ronca. Porque el ronquido es una obstrucción a la respiración, es una obstrucción, produce una obstrucción al paso del aire. Ese aire no entra bien al pulmón, no intercambia gaseosamente correctamente y tampoco, obviamente, entonces el oxígeno se cae. Pero resulta que por esa misma vía también expulsamos los productos de desecho, como el dióxido de carbono. Entonces, si no entra bien el oxígeno, el dióxido tampoco sale bien. Entonces tenemos un paciente que está mal oxigenado y con mucho dióxido de carbono en el torrente sanguíneo. Ese dióxido de carbono tiene un efecto sedante sobre el sistema nervioso central, o sea, lo duerme, por así decirlo. Entonces quiere decir que entre el dióxido de carbono cada vez esté más alto en la sangre, la persona, su sistema nervioso, que es el que nos da la respiración automático, se va adormilando también. Entonces es cuando se entra en las fases más peligrosas, que es lo que se llama apnea del sueño. ¿Por qué? Porque el dióxido de carbono en sangre es tan alto que el tallo cerebral se adormece y la persona deja de respirar. Hablemos un poquito, doctor, de la apnea de sueño, tal vez para comprenderlo más. Sí, ese dióxido de carbono va a provocar que en niveles críticos el centro respiratorio que está en el tallo cerebral se apague. Entonces la persona se queda. Y se queda. Por definición, 10 segundos es el mínimo para hablar de apnea sin respirar. El problema está en que esa apnea, ese periodo de 10 segundos, cuando el paciente ya llega a niveles críticos, ¿verdad? Porque en teoría el centro respiratorio no nos va a dejar morirnos, ¿verdad? Es cuando envía un impulso eléctrico inmediato y es cuando la persona despierta o ronca terriblemente y se despertó a la esposa o al esposo y todo el mundo, y el corazón en 200 de palpitaciones por minuto y sudoroso y angustiado, porque realmente vivió un proceso en el cual sus parámetros se vieron muy comprometidos, sus parámetros vitales. Podríamos decir que tuvo un pequeñito parito respiratorio en ese momento. Pues se puede decir que sí, un paro respiratorio, digamos, en función de el ritmo regular de la respiración. Entonces resulta que me despierto, asusté a todo el mundo, y entonces la brecha
entre el oxígeno y el dióxido de carbono se vuelve a ampliar, porque ya me desperté. El problema es que me empiezo a quedar dormido y el juego empieza de nuevo. Otra vez. Y el juego empieza de nuevo. Vuelvo a hacer lo mismo. Y eso se repite rutinariamente. Cada vez que duermo, no necesariamente durante la noche, cada vez que duermo, ¿verdad? Ese exigimiento del organismo, de la maquinaria, ese abuso de nuestro sistema respiratorio, cardiovascular, hormonal, es lo que nos va a ir deteriorando en el tiempo y dándonos problemas a largo plazo, ¿verdad? Claro está, no es lo mismo roncar con 25 años, que uno tiene una gran reserva funcional, que ser un roncador hasta los 40 años de estar roncando, ¿verdad? Entonces, como le digo, hay otras especialidades conexas que ven también la patología del roncador. ¿Por qué? Porque es un problema neumológico, es un paciente que respira mal, que se oxigena mal, la mala oxigenación pulmonar a largo plazo produce fibrosis pulmonar, es un problema cardiovascular. ¿Por qué? Porque la mala respiración también provoca un aumento de las cavidades cardíacas, un aumento del tamaño del corazón, y es un problema neurológico porque resulta que la apnea del sueño, generalmente estamos hablando de la apnea del sueño de origen periférico, o sea, la que se puede explicar por otorrinolaringología, que es la nariz, la garganta, etc. Hay una apnea que se llama central, que es de origen cerebral, ¿verdad? Esa es de manejo neurológico, y para eso es que se hacen una serie de estudios que me imagino que en algún momento comentaremos. Vamos a ver. Doctor, vamos a hacer este programa en 2 partes, porque la verdad es que es muy interesante. Entonces, ya para ir finalizando esta parte y después continuamos la próxima semana con la otra parte, porque no lo vamos a dejar hasta aquí. Sí, sería como la parte del tratamiento. Exactamente. Es un tema muy, muy común y sobre el que hay mucho desconocimiento. Exactamente. Entonces, para cerrar, digamos que este bloque, hablemos un poquito de si se puede, ese tratamiento más bien que se puede tomar, así como rápidamente para cerrar este bloque, y después lo seguimos ampliando, para por lo menos minimizar un poco los ronquidos, y después hablamos de lo que ya para eliminar, operación, etcétera. Ok. Digámoslo así, como no existe una causa única de ronquido, hablar de un tratamiento único es un poco complejo, ¿verdad? Porque dependerá de cada paciente y de cada situación las correcciones o modificaciones que tenemos que hacer en nuestra vida. Yo diría, en general, que lo primero que tenemos que atacar son las malas costumbres. Tabaquismo, licor, obviamente. En exceso. Sí, exactamente, que una cervecita, que un traguito por aquí, por allá, no hay ningún problema. Sí. El sedentarismo, terrible. El sedentarismo es, y no por el ronquido, sino por todo lo que conlleva, digámoslo así, es un factor muy importante en la producción del paciente roncador. No automedicarse. ¿En qué sentido? En que hay una serie de medicamentos que inducen al sueño y que uno puede comprar, y que estos medicamentos nos hacen alcanzar etapas de sueño muy profundas muy rápido y nos colapsan el paladar, ¿verdad? Yo diría que así como a grosso modo son recomendaciones generales para el paciente roncador, digamos, en el sentido de que, bueno, si yo no hago ejercicio y ronco, en el momento en que yo empiece a hacer ejercicio, de acuerdo a las características de cada persona, no es que tienen que correr una maratón, podrán ir mejorando su condición física, su índice de grasa corporal va a empezar a bajar y con ello se van a sentir mucho mejor. Pero digamos que como medidas generales, tratar de tener una vida sana, lo más sano posible. De la mano del exceso de peso también va la alimentación. Eso le iba a consultar. Casi siempre, pues a veces escuchamos, de hecho en programas anteriores tuvimos una nutricionista que nos hablaba del comer bien, principalmente en las noches, que a veces decimos qué hambre, y en lugar de cenar volvemos a almorzar, ¿verdad? Entonces eso también puede perjudicar. En general, el ser humano es una sola persona. O sea, el ser humano es una unidad. Sí.
los médicos y personeros de ciencias de la salud hemos dividido al ser humano porque es muy complejo y nos es más fácil estudiarlo por segmentos. Pero todos somos una unidad. ¿A qué me refiero? A que lo que yo haga con mi nutrición me impacta el resto de mi economía. Lo que yo haga con mis músculos me impacta el resto de mi economía. Lo que yo haga con mis dientes me impacta el resto de mi economía. Entonces, yo creo que el concepto de vivir saludable solo beneficio nos va a traer, ¿verdad? Y el ronquido y pues no se escapa de eso, ¿verdad? Sí. Bueno, entonces, amigos y amigas, vamos a dejar este programa hasta aquí, pero la otra semana vamos a continuar hablando más de los ronquidos porque sí es muy interesante el tema, sí es muy preocupante todo lo que esto conlleva y es algo que nos está afectando de manera colectiva. Así que nos vemos en una semana, ya saben, es la cita para seguir hablando de los ronquidos acá con el doctor Zúñiga Agüero. Pásenla bien y nos vemos.